wey dey kill the black people for South Africa. E challenge the United States make e uphold morality and human dignity for stand with the oppressed people for South Africa. E knack e hand for table for United States Congress. E knack e hand for table until the US government, e take a new position for South Africa, for stand up with the oppressed people for South Africa until that land finally become free. And wuna sabi say the moment e become free, Mandela, yi and Bill Clinton, dem become very good friends. America help the process for develop South Africa and stabilize South Africa because e restore the dignity and the freedom of the people. Today, that person na yi be president of the United States of America. The issues of human rights abuses, the issues of injustice for Ambazonia, Cameroon occupation for Ambazonia, e be na a very high priority for Joe Biden yi agenda. E no only end for dey. No be na only Joe Biden yi interest, but na say the heart of Joe Biden and the focus for yi foreign policy na for help for stabilize the world and promote human rights so that people dem go get a better quality of life. If wuna don follow yi work, na yi work that even for United States of America, for make sure say people dem get equal opportunity, dem get better life. We dey see this policy, e go be translated, we dey see this domestic policy, e go be translated for project their foreign policy for help for stabilize the world and stand up and fight for the human rights abuses wey dem dey happen across the globe. This one be important for the Ambazonian people because Joe Biden, e understand wetin the Ambazonian people dem dey talk, dem dey face am. Most importantly, the person wey na yi be Joe Biden yi Secretary of State, na yi this. The person wey na yi be Joe Biden yi Secretary of State na Antony Blinken, na a well-seasoned US diplomat. Very seasoned. E don be around for a while. E don serve many administrations for the United States. So no be na a new face. Na person wey don travel the globe. E don go for La République. E understand the issues between Ambazonia and La République. E understand am. Dem get very deep understanding for the problem. So dem know am very, very well. Na a good time this for the Ambazonian people. Very good times. E never ever be better for we so. The luck, everything dey add up for the luck of the Ambazonian people dem. You dey get the right people in the right places at the right time. For our history, we never ever get this kind luck wey the right people dey just line up by God, by divine, by the universe. Dem just line up for the Ambazonian people dem. Na the best time for our history. Na the best time for our quest for become a free people, for regain control of our land, for regain our dignity, and for the sovereignty of Ambazonia. E never ever be better for we like this. Antony Blinken, e get a file of all wetin dey happen. E don dey happen for Ambazonia for a very long time. E don be inside. Na a good friend of the Ambazonian people dem. The moment dem talk say dem don nominate yi, make e become the new Secretary of State, our diplomatic partners and the Governing Council of Ambazonia immediately rush in and establish contacts, and dem start to do the work with Mr. Blinken, yi team and yi people dem, for set the stage for the Ambazonian matter, for make e become a high priority for the new US administration. We sabi say Oga Donald Trump, e do a lot of things dem for punish Paul Biya for human rights abuses, but dem no be take the kind actions wey e go generate the momentum for move the process of discussion and negotiation between Ambazonia and Cameroon forward. Dem be only punish Cameroon through sanction because na Gyei Tibor be talk say if dem put this kind of sanctions dem, e fit change the government yi position small and soften the government, but e no be be enough. Wuna remember the US government terminate almost 180 million for military aid for Cameroon. Dem cut down the training wey dem dey provide am for Cameroon. Dem take down their military, a lot of, even some of their war planes dem. Dem give dem, I think, only one old one. Wuna sabi. Dem cut down all the people, the troops dem wey the American troops dem, US Special Forces, wey dem be put am dey, make dem begin to train the Biya dem and all that. Dem cut a lot of dem back. So Trump be do yi own. E cut Cameroon out of AGOA. E cut Cameroon out. Those things, dem be fine. Dem no be be enough. Wetin be interesting, na make I play wuna wetin Nagy Tibor e be summarize am as the problem before e dey leave office. Make wuna hear so that wuna know place wey this thing dey go. Mr. Secretary? Yeah, if I may add, anything having to do with Cameroon has to be overlaid with the problem of the conflict that's going on. For example, now the Cameroonian government is talking about a new UN development program for the Northwest and the Southwest. Unfortunately, there's just no way to, number one, implement that. And the Cameroonian government seems to forget that the number one desire of the people of the Northwest and the Southwest is to have a say over their own affairs. It's one thing to talk about development, but at the heart of it is their keen desire to have control over their own lives. Wuna hear again. Make wuna hear, wuna hear this part. To forget that the number one desire of the people of the Northwest and the Southwest is to have a say over their own affairs. It's one thing to talk about development, but at the heart of it is their keen desire to have control over their own lives. Nagy Tibor summarize am. E talk say the number one desire of the Ambazonian people dem na for get control over their own lives. E summarize am. E say anything wey Cameroon dey do am, except Cameroon accept say na wetin the Ambazonian people dem dey do am, dem dey ask am, Cameroon dey waste yi time. Na so Nagy Tibor warn Cameroon before e dey leave office. Today, na a new team of people dem don come in. A new team. Mr. Blinken, na a different diplomat. Dem no go just wait for sanctions. Na people for actions. Na people wey dey believe say without human dignity, without the protection of human rights, this world go become chaos. The world go be destroyed by terrorist dictator dem, like the dictator of La République du Cameroun. Without the protection of human rights, the dark forces, like the terrorist military of Cameroon, the terrorist gendarmes of Cameroon, dem go destroy the world and dem go cause chaos across many countries. Paul Biya is a terrorist. Yesterday for night, Oga Antony Blinken, for a confirmation hearing, e make am make the US Congress make dem understand wetin be the top priority of the new administration. E tell dem openly say one of the top priority for the US foreign policy for Africa na the focus on the human right crimes wey the Cameroon government e dey commit am on the Anglophone population. The human rights crimes wey Paul Biya e dey commit am on the Anglophone population. Na so dem talk am. A diplomatic language for say the human right abuses and atrocities wey Cameroon terrorist colonial dictator and the Cameroon terrorist military, dem dey commit am. Antony Blinken, e make am make e be very clear. For Paul Biya, for Beti Assomo, for Atanga Nji. Paul Biya, Beti Assomo and Atanga Nji. Na the top three people dem this wey dey dey for US their list for targeted sanction and crimes against Ambazonia. Paul Biya na a dead walking man. Na a new game this. No be na just about interest. No be na just for protect interest. The Democrat, as much as dem be in for protect US foreign interest, but dem know say you no fit protect US foreign interest until you promote human rights. For create sustainable balance of trade and interest, the Democrats, their principle na say if you protect the people their human rights, e go give US trade advantage for the world in terms of e moral standing. So yesterday, Mr. Blinken, e talk am. Paul Biya and e people dem, e terrorist regime, the United States government, e go hold dem personally accountable and responsible for the crimes wey dem don commit am for the people of Ambazonia. Today na a new day. Na a new game change for the structure of power in the world. The time don pass. Paul Biya go go prison. Paul Biya go go prison. E go go prison for all Ambazonians wey dem don kill am. Those villages wey their army dey burn am. All the top commanders of Cameroon B, dem go all go go prison. All. General Nka, wey na yi dey lead the burning of villages, e go go prison. The Cameroon top general wey na yi dey lead the war, for lead the B dem, for commit those human rights crimes, dem go hold yi personally responsible. Dem go hold Paul Biya personally responsible as the commander-in-chief for give those orders dem for a persistent and consistent human rights abuses. Atanga Nji, wey dey run that e dirty mop like person wey don smoke banga, e days dem dey come. E go answer boyses. E go answer whether the plural for boys, the plural for boy na boyses. E go confirm am. E go confirm am say na true true say e go bury the family of the bereaved. As e be talk am for Bafoussam, e go confirm am. E go know the difference between the new world and the old world wey Paul Biya don fool yi say dem get power. Wetin Mami for Kumba e be tell Atanga Nji, the prophecy dey come. Wuna remember Mami for Kumba wey e raise yi hand, e say, "Objection." Wetin e be tell yi, e dey come for Atanga Nji. E dey come. Atanga Nji and Paul Biya and all the rest, all the top, all that DO for Mamfe, their days dem dey come. All the crimes wey dem don commit am for Ambazonia. That DO for Mamfe, wey e sign an order make Ambazonians dem, almost 30,000 Ambazonians from 16 villages, make dem evacuate since 2018 till today. Their time dey come. Their time dey come. All man e file dey. All man, their file dey dey. All man. This one na message from inside of the inside. Their time dey come. So, Ambazonians, na the best place this wey we fit be. The best. The Governing Council of Ambazonia, e dey lead an aggressive diplomatic campaign for end Cameroon occupation of Ambazonia, while our forces dem dey do the job on the ground. Now, make I sweet wuna heart a lot more. More dey come. Make I sweet wuna heart more. For Joe Biden inauguration, dem invite a lot of Africans dem. African Americans. No be the African American like all the blacks. We dey talk real African Americans. The African Americans directly from African descent. All right? Most of them na first generation Africans. So one of an Ambazonian, wey dem dey call yi say, wuna know yi, our big brother for America. Wuna don see yi many times. Wuna don hear yi many times. A very fine, handsome man. All right? Very patriotic, very, very focused for the human rights, for the rights of the Ambazonian people dem. Na our big brother, wey na yi be one of the people dem wey dem come together for create wetin we don now come know am as the Coalition for Dialogue and Negotiation. Wuna don come know yi. Yi name na big brother, dem call yi Dr. Christopher Fomunyoh. Our big brother for America, na yi be in charge, na yi be the director for the Democratic Institute. All right? An Ambazonian. Na yi be the director for the Democratic Institute wey dey for Washington, D.C. Na a very close person to the Obama administration and now a very close person to the Biden administration. Na a close friend to Mr. Blinken. A very close friend. Na yi be one of the speakers dem. If wuna look for that flyer, na yi that for wuna left hand corner, I think go be na for wuna right hand corner. Na yi that for the bottom. E dey dey, Christopher Fomunyoh. Na yi be one of the speakers dem wey today e don talk for Joe Biden yi inauguration ceremony. E be one of the people dem wey dem invite yi make e give small talk for Joe Biden yi inauguration. Make that one tell wuna how far Ambazonia dey for inside the new Biden administration. Make this one tell we how far the Ambazonian people dem don go in terms of direct engagement, direct participation for not only for the American process, but also for the new US foreign policy for Ambazonia. Wuna remember, na our brother, big brother Chris Fomunyoh, na yi be help for conduct the new survey. After Cardinal Tumi, e conduct the first survey since dem do the SCNC their matter dem, since that time. Brother Chris, through the Coalition for Dialogue and Negotiation, dem conduct their own survey after Cardinal Tumi yi own. Cardinal Tumi yi own, e show say, dem say 97% of Ambazonians, dem want independence. Total separation from La République du Cameroun. The people for Coalition for Dialogue, dem conduct their own survey. E show exactly the same thing. I think na e be na 96, if I no be mistaken. I think 96, their survey show say 96 of Ambazonians, dem want total separation from La République du Cameroun. Guess who speak today for Biden inaugural ceremony? An Ambazonian, Chris Fomunyoh, wants La République du Cameroun, wants La République du Cameroun. Dem know say Ambazonia dem don go too far into the new administration. Guess wetin La République do am? Dem do wetin dem dey always do when dem no get a solution and dem know say we dey beat dem, we dey beat dem, we dey beat dem. Dem go na for blackmailing. Dem launch a smear campaign against Dr. Chris. Dem launch a smear campaign against Dr. Fomunyoh. Dem launch a smear campaign. Dem hire fake journalists, make dem launch a campaign against this man for blackmail yi. Say dem don catch yi for Ghana with plenty money wey Paul Biya don bribe yi. Dem don catch yi for Ghana with plenty money just for blackmail yi, for discredit yi, for tarnish yi image. Paul Biya don fail. Na today this, na yi that. E dey for the new president, the new US president, inaugural ceremony. Ambazonians, the hope for Ambazonia, e never ever be so strong. As we dey do well for ground, for our self-defense strategy, for take all Cameroon, their colonial power wey dem be get am for Ambazonia. So too, the Ambazonian people, dem dey do very extremely well diplomatically for bring the Ambazonian matter directly to the centers of power, for make sure say Ambazonia dey get justice, for make sure say the Ambazonian people dey get justice, for make sure say we end Cameroon occupation for inside Ambazonia. E no end for dey. The news dey continue for be sweeter and sweeter and sweeter and sweeter and sweeter. Make I bring wuna more sweet news. Madam Karen Bass, all wuna know yi. Mami Karen Bass, all man know yi. Karen Bass na a US congresswoman, a black woman wey na US congresswoman, wey na yi be the chairman for the Foreign Relations Committee for US Congress. E don travel for La République two times during this period wey this war e start. E don go there twice. E go there with a congressional delegation for go do independent investigation on behalf of the US government, for go do yi own independent congressional investigation, for get first-hand information of wetin be the real problem. Madam Karen Bass go there. E talk for civil society dem for Ambazonia. E talk for the traditional rulers dem for Ambazonia. Obviously, meet up the colonial prime minister and the colonial president. But dem get first-hand information. While dem dey do those things, dem dey also talk with their constituency for America, for the Ambazonian people dem for America, for hear the side, their own side of the story. And dem get all this side of the story. And wuna know the position wey Karen Bass don put am. Dem don put a lot of resolutions. The last one wey just finally pass for US Senate, e be very strong. So there is a lot wey dey go on. Karen Bass now, e don get a new appointment for inside Joe Biden yi administration. New appointment. So we get better voices with people dem wey dey understand this matter and dey understand the atrocities, the killings, the burnings, the destruction wey Paul Biya e dey carry am out for Ambazonia using a terrorist army, using terrorism tactics. As wuna don hear from the British House of Commons yesterday, dem dey hold the British government accountable for get the British government make e take a stronger stand for defend the rights of the Ambazonian people dem. As Madam talk am yesterday, as dem talk am yesterday for the British Parliament, the Cameroon government, e dey use na tactics of subjugation. Tactics of subjugation. Their goal of all wetin dem dey do am for burn villages, kill people dem, burn places, na just because dem wan subjugate, dem wan suppress the wishes of the Ambazonian people dem, their hopes and their dreams. Wuna don hear. So the heat, the steam for international consensus, e dey build against the colonial dictator of La République du Cameroun, the 90-year-old diaper-wearing president. The country don come, let me say, see am. The bad luck for Cameroon na say the country don rotten. Sotey Paul Biya yi teeth dem don rotten, sotey the teeth dem dey fall off. The country Cameroon, e don decay, e don rotten. Sotey the president, e don rotten, sotey yi own teeth dem don dey comot. Paul Biya yi teeth dem don dey comot, dey fall off. From the all na punishment from Ambazonia. So our hopes, e be more stronger. The place wey we dey, the place wey we dey go, e never ever fine so. E be so fine. E be so great. Na the best place wey we don ever be as a people. So I want thank all Ambazonians dem. Ambazonians dem, especially for the United States of America, and all the movements wey dem don really stand for push wetin dey happen for the US government, for the new US administration. We want thank the leadership of the Governing Council of Ambazonia for their aggressive engagement. We want thank dem plenty. We want thank the people for Coalition for Dialogue and Negotiation for the good work wey dem dey do am. As we dey get our forces on the ground, dem dey become more united, dem dey work together, dem dey collaborate together. Over just the last 1 week, we don see an incredible shift. Sorry, over the last, today na the last 20 days, we don see an incredible shift of attitude for ground zero. E start from Grandpa for Bali, wey give we a very big New Year's gift message. E shift for Fako. E don move for Babanki. We dey see this positive momentum for ground zero, wey our forces dem dey come together for serve the people. Dem dey come together for work together, for collaborate together, and for shame the devil of intoxication, the people dem wey be dey engineer infighting, for shame dem, and for talk say intoxication, manipulation, hate messages, and for cause fighters dem for fight each other. Those things na things wey people dem be dey do am in order for gain political expediency, in order for dem for be the people wey dey lead, in order for dem for be the people wey dey rush for go negotiate with Paul Biya. All the forces for ground zero, dem don become more and more educated. Dem don understand the importance, as the leader talk am 2 days ago, the importance of working together, the importance say at the end of the day, na one Ambazonia go be free. And the freedom of Ambazonia na for all Ambazonia, irrespective of the group wey politically you be under. At the end of the day. So at the end of the day, wuna dey see say dem say all these hateful messages, dem don die. And wuna dey see say the people wey dem be dey cause all this hate, wuna look at their movements. Wuna look at the people dem wey dem just want twist Ambazonian dem so that make dem be na the new Munas. Wuna see place wey their movement dem don end up today. Our wish na for say make all movement dem be strong and dem stand for wetin be right and for stand for wetin e go help all Ambazonians, wetin go help their movement and wetin go help the Ambazonian people dem. Na that one be our wish. Our wish today, we be just hope say IGK go be strong. E go be a strong movement. E go be a strong institution for the Ambazonian people dem. We wish make all groups, movement, dem be strong, make dem no be weak. Because if dem be weak, then that part of the revolution be weak. We believe say make all the movement dem be good. But unfortunately, that one no be the case. That one no be the case. Now na for the Ambazonian people dem. The forces on the ground, just yesterday, the Governing Council of Ambazonia, e send money for forces dem for a certain block. I no go talk am. For their materials. For the collaboration wey dem do am. Dem send the money, make dem buy materials, make dem use am for carry out actions on behalf of Ambazonia. E send dem plenty money for seeds, for fight together, work together for Ambazonia. No be na for satisfy the ADF. No be na for the glory of the Governing Council. na for the glory and freedom of Ambazonia. The Governing Council na the leading movement, and e don stand for a place through the consistency of their vision, the consistency of their roadmap, the consistency of their strategy and their policies dem, and the consistency of their leadership. E don give dem the credibility within the Ambazonian people dem. E don give dem the trust say na a stable leadership wey the Ambazonian people fit count on for lead the liberation and deliver the people dem independence. So as the leadership dey mobilize these resources, make wuna know say all those groups dem, the defense groups dem wey dey come together with the Ambazonia Defense Forces for work together, wuna know say the leadership of Governing Council of Ambazonia, on behalf of the Ambazonian people dem, e go continue for mobilize resources and deliver and provide am for those forces make dem fight on behalf of Ambazonia, for liberate homeland for all we. Na for all we. Na for all we. Because if you look through our history, if you look through who we be as a people, we never ever be a divided people. So we no see any reason wey a war of independence for collective survival, wey suppose to be na something for all we, we no see any reason why fighters wey dey wan fight for one thing, dey go dey fight each other. We no see any reason. And that's why the ADF, since the days of General Ivo, from the beginning, e don always preach na one Ambazonia. E don always preach make all forces dey fight together. E don always preach na the message of collaboration. Na the message for respect every fighter for down, no matter how many of dem dey dey. Even if dem carry na only bush gun, dem must be respected. Because the sacrifice no be easy. General Ivo be understand this. That's why e be focus for empower all the forces for all the blocks. That's why e be focus for say any place wey e dey pass, as long as our fighters dey along those communities and along those roads, e go dey divide materials, divide bullets, divide country seat, divide AK seat. If dem get any extra AK, dem take am, dem give dem. Dem say, "Wuna fight for Ambazonia. Wuna fight for defend the block." Na the spirit this. Na the spirit this of the Governing Council of Ambazonia, na the spirit this of the Ambazonia Defense Forces. All defense groups dem for ground, their place dey. Because we honor that block. If that block no exist, that block go be weak. Cameroon go get road for enter our communities. E be essential. So this new momentum wey dey go around the world, especially for America, and the momentum for Ground Zero, na a combination for victory. The momentum on the ground and the momentum diplomatically na a combination for victory for Ambazonia. 2021 go be na a very special year for the Ambazonian people dem. This 2021 go be a very special year. In the next few days, we go continue our aggressive campaign for more bullets, for complete the Operation 10,000 Bullets for our forces. The operations yesterday, our forces for Batibo, dem get a lot of attacks from La République du Cameroun for attack one of the outposts of the ADF. Na a 8-hour battle. Wuna imagine, wuna forces dey fight for 8 hours non-stop. How many thousands of bullets dem go use am? At the end, La République du Cameroun retreat. Dem kill three Cameroon soldiers. And we lost a middle commander for that battle. Yesterday, we lost a middle commander for that battle. A fine commander, a brave commander for that battle. 8 hours of fighting. Eight! 4 times 2, 8. Yes. And so 8 hours, 8 hours of fighting. How many thousands of bullets dem use am for fight Cameroon? And at the end, Cameroon retreat. Dem no be even fit for dismantle that ADF outpost because of the strategy wey the leader don put am. Because of the strength of our defense forces. Because of the powers of their weapon. Cameroon get for retreat. Dem retreat. So, while the leader and the general, General Efang, dey prepare, as we don tell wuna, for launch wuna stabilization force, then our forces, dem need a lot of bullets. A lot of bullets. The battles, dem go over plenty. Next, the load for the ADF, e dey increase. As our big brother for America be talk am 2 days ago when the leader be come live. Because a lot of the forces dem, wey people dem be dey fool dem, some man, one or two or three people dem wey dey want political power for the revolution, because now the revolution dey give people dem political power. Any person wey wan create a small power base, dem go get $2,000. Five people, dem go come together, dem get $2,000. Dem provide am for forces, make dem buy country gun dem, country bullets. Dem no go hear from dem again. 6 months after, dem come give dem $500. You get all these things dem be dey happen all across Ambazonia. Now, a lot of those people, dem no fit sustain those small, small forces dem anymore. Then wuna don see wetin dey happen with the other groups dem wey dey get forces only for gain political name. Dem no fit provide the weapons of those forces. In fact, make I play wuna some video, make wuna hear. Make I play wuna an audio, make wuna hear. Power on. Bluetooth pairing. Make I play wuna this audio because e fine wuna hear wetin dey happen for ground zero. Bluetooth connected. There is a big shift wey dey happen for ground zero. And wuna need for know wetin dey happen. Wuna hear this audio from one of a commander for the other movement dem wey dem need take care of these forces. Dem need provide weapons for these forces. But dem dey claim say dem get forces for ground. Wuna hear sef, Ambazonia, wuna hear? Because a shift, e dey take place for ground zero. Fighters dem dey become more wise. Wuna listen. Mami dem, papa dem, wuna good morning. Na Was dey talk. I come today to greet all wuna, to tell wuna say all we, we dey vex. Me in particular dey vex. Yes, because this house, I no know whether na La République or na Ambazonian pikin dem, Ambazonian mami and papa dem and pikin dem. So the thing just dey vex me. All since I dey for the house, I never ever hear some man talk say, "Okay, this year, how we go do?" See, 2021 we don enter. We suppose dey try how we go see. I even believe say I be hear, I even feel say I go hear people go say, make we even try, wey dey put dey America, dem go say make we even try buy things, give boys. But I never even hear anything. Our problem for this life no be na chop, because na we we dey die every day. Wuna dey America, wuna dey, wuna fine. Wuna dey hear? Na one of their commander dem this. E dey cry. Small time, dem go only take na small chop money send am for dem. Dem go only send dem na small chop money. Na commander this dey cry. Big brother Yerima, na commanders dem this dem dey cry. Na commanders dem this dem dey cry. Why? Why? Big, drive better car, drive, live for better AC. The pikin dem dey die every day. If dem no die so, snap and snap, wuna no go ever know. Na when we don send am so, wuna go know say, hey, this one die for side, this one do na how. Our problem no be chop for this life, mami dem, papa dem, abeg. Big brother Yerima, commanders dem dey tell you say their problem no be na for you for send dem chop. Dem want weapons. Dem dey cry. 4 years. Four. for a war of independence. After 4 years, wetin you fit prove am to the Ambazonian people wey dem dey face a war, say you dey do am for liberate their homeland? After 4 years, how many guns you don put am for ground for give the people dem make dem defend themselves and protect our people dem? How many? After 4 years. How many forces you don train am after 4 years? But I be leader. I be leader. I stand for Ambazonia. Paul Biya launch Nations Cup for Ambazonia. Na commander that dey cry. Wuna no be get any plan for do anything. The only plan na for call for lockdown. Na wuna own plan that. You call for lockdown, na your plan that. Na commander this dey cry. Just for say I get forces. Once in a while, we dey take small money, wuna send am for dem. Weapons, wuna need buy am. Na commander this dey cry publicly. This. Yes, we know say wuna dey help, wuna don try, wuna dey do am. Yes, but make wuna try wuna sef put am. Boys dem dey die every day without no good weapon. Our problem sef na weapon dem. Our problem na weapon. Wuna dey want make struggle go ahead, but no good weapon, pikin dem no get am. How the struggle go go? No bullet, no money for even chop better jazz. Then wuna dey want make the struggle go ahead. Na who dey want push the struggle go ahead wey dem no get? Big brother Yerima, you dey hear? Na your commanders dem this wey you dey call am say you get soldier dem. Na dem this dem dey cry. Dem dey cry for Ambazonia. Dem dey cry. Dem dey cry. Why? Why? Why wuna dey do these things dem for our people dem? Why wuna dey treat our pikin dem this way? Why wuna dey treat our brothers dem this way? And wuna dey claim say wuna be leaders. Worst of all, wuna dey claim say wuna be a government. Na the funniest thing that. 4 years after, you no fit call gun gun. 4 years. Shame no even dey for make flyer with your own picture. You call am say big rubber gun. Na wetin be big rubber gun for person wey wan go fight war? What is big rubber gun for man wey wan liberate a people? What is big rubber gun? Shame no dey do wuna for continuous deception, for continuous manipulation? Shame no dey for wuna? Shame no dey? Shame no dey do wuna? See the thousands wey dey suffer as refugees for Nigeria. More than 700,000 dem dey for bush. Shame no dey for wuna? Shame no dey? And wuna go gather wuna self for small small forum dem. Every day, Sisiku my president, Sisiku my president, Sisiku my president. Na soldier dem that dem dey cry. We no deny make wuna no call Sisiku wuna president. E no go liberate Ambazonia. Na soldier dem this dey tell wuna. 4 years, wuna don sing am, e don liberate Ambazonia? Step one, make I give wuna the same advice I give wuna 2 years ago. Same advice Capo give wuna 2 years ago. Yerima, step one, choose a general for down. Tell the Ambazonian people say na my general this. Hear me fine. Self-defense no be na something wey dey do am for back back. If you no like war, pack. If you dey fear make the world e no catch you, put you for prison, say you go fight war, comot. Tell Sisiku, say Sisiku, this one pass me. I no fit do am. E no dey for my blood. Comot. No be na by force. Comot. Make another person come help that organization. Comot. If you dey fear for put your hand for guns and bullet and put your face outside, say, "I stand for my people," comot. Wa people dey die. Comot. Make another person come dey wey go help all these soldiers dem wey dey talk say dem wan fight under wuna. If you no fit do am, comot. Say big rubber gun. 4 years after, shame no dey you for put your picture for outside? You say you dey launch Operation Big Rubber Gun. Wetin be big rubber gun, Yerima? Wetin be big rubber gun? After 4 years wey Paul Biya dey kill wa people dem, you no fit call gun gun. You no fit call RPG RPG. You no fit call machine gun machine gun. You dey fear. You dey fear. If you dey fear for call gun gun, wetin make you a leader? You no be fit for lead a movement. I be sorry for tell you this one, but the pain be too much. I be sorry for use this kind language. The pain be too much for our people dem. Commanders dem dey suffer. See am, if you no get the heart for do this work, comot. Make another person come in. E be okay for save that organization, for save wetin Sisiku start am for wuna, for save am and do wetin dem fit do am for the Ambazonian people dem. We fit move forward. Imagine if IGK be stand strong small and dem dey put small money too for ground, and wuna know soldier dem wey dem get am. You see how we fit collaborate? But all this small small thing dem people dem dey go do am for back. You go take one stick, you go give am for here for gain loyalty. You take one stick, wuna send this small small people dem, dem put small small forum dem, and then dem go raise money. Dem take one stick, dem put am for here. Dem take one stick, dem put am for here. Wuna take one stick, dem put am for here. E no fit liberate any man. E no fit liberate. Na Manyu that, the place wey e suppose to be na the hottest place for Ambazonia. The place wey Sisiku comot. Not up to 10 AK, wuna don put am for down there. Not up to 10 AK wey wuna don put am for down there. I know am. Na shame. Na shame. That's why now soldier dem dey cry. Hello, PS. Yes, my big brother. Na you dey na live or na live show or wey man fit contribute? Na live show. You just call, so I be dey talk something wey, I dey talk something wey my heart dey vex, because when I dey hear the cry of our soldier dem, my heart dey vex. Hello? Eh? E drop? Wetin make you drop now? Yes, I be live. You fit call, you contribute. We dey na for make our revolution make e waka fine for all we. Hello? Hello. Yeah, bro. Oh, all right. Good evening, oh, good evening. Or na which time sef dey for that one? No, na afternoon. Na afternoon. Na 2:30. Na 2:30 for Toronto here. All right, all right, greetings. I say, I just dey follow your live show for concerning the advice wey you don give am for IG. I believe say dem dey hear this your show. I believe say dem dey hear the show. If truly these people dem dey be serious and dem want make we go for that Buea, dem get for take these steps dem wey you don give dem. Dem must take these steps dem wey you don give dem for make sure say make we go for that Buea. Because time for experiment for this struggle don pass. 4 years e be na time for any man for try anything wey e fit try. Now, dem no need for convince any Ambazonia say you get for follow na this person, you get for follow na this person. At least we don reach for level wey all man suppose for know who dem get for follow am for this struggle. If truly all we want go for that Buea, make the IG, as e dey hear this program, if true true dem no get no other secondary aim for back, make dem find their general, dem make am make Ambazonian people dem know say na their general, or dem pack as you don talk, dem left this struggle as e dey. Dem left the struggle as e dey. Before e wan make yi New Year speech, I call yi, I call yi, I tell yi say all this speech dem wey wuna dey make am so, e no get value. If you dey go, go tell we how you get for structure your soldiers dem for down. Na wetin that wey e dey important. If you need support for Ambazonia dem, structure your defense so that dem go know say na your defense, and then dem go come in for put wetin wey dem get for put am for inside. And then I wan still beg, I wan still beg wuna also. A lot of change, we don't know exactly the platform wey e stand. But I dey beg, if wuna get the possibility wey wuna fit draw yi, wuna fit draw yi so that e come together, wuna put small force, carry we go for this Ambazonia, I go over dey happy. Because you dey see, e dey go this side raise money, this one dey raise money. At the end of the day, this boy dem dey die for down. E no dey help the struggle. So I wan just beg, make wuna do everything for bring the people dem wuna fit bring am on board so that wuna carry we go for Buea. I no wan take plenty your time. I thank you plenty for the good work wey you dey do am. Bye bye. Bye. All right. Na our big brother that, e call for that side from Germany. We thank wuna plenty. The reason we dey talk about this thing because, as I don talk, our hope na make all movement dem be strong. Because if we get a table and then you get one leg, e really be strong, the other leg dey be very weak. You see, that table no dey stand fine. The table no dey stand fine. We wan make all our blocks, those forces wey dem dey work for other movement, make dem be equally strong and dem get the weapons dem. E go be easy. Excuse me. The fight go move forward fast. Collaboration go over fine. These guys, dem wan work. We get forces wey dey be hungry for work. We dey get a call from ground zero. People, as na wetin happen today. PS don go touch people dem heart dem today. Yes, comrade. Hello, ground zero. We dey hear you. Where this people of ground zero? Hello? Sorry, this our brother, our person, our brother for ground zero. So, wuna sabi say, so make I finish my advice, make I finish my advice for big brother Rima. As dem don talk, if you be serious, first thing, self-defense, cunny no dey again. After 4 years, there is no cunny. You no fit do self-defense for cunny. Yeah? So number one, appoint, find amongst all wuna commanders dem for down. I believe say, look, my best advice, wey I fit actually talk am openly. Wuna take General RK. Wuna take RK. Wuna make yi wuna general for all wuna forces dem for ground zero. E go be na the best thing for all wuna. E go be na the best thing. Na experienced guy. E don build a good force. E don create. Wuna see wetin e do am for 2019 and 2020. in terms of the organization. So na the best thing wey wuna fit do am. Na fighter wey other commanders dem fit trust yi. Wuna take yi, wuna make yi wuna own general for ground, e go over fine for stabilize ground zero in terms of defense. E go over fine. Take RK, wuna take yi. Wuna dey leave yi for dey dey do, e dey yi one, e dey do na wetin? Why wuna dey leave yi make e be yi one, make e be a solo general? There is no political affiliation. Yerima, appoint RK. Make yi a general. Make all your forces dem come under yi control. E fit structure dem. And now wuna fit provide, wuna fit get a command and control structure for ground for all wuna forces dem wey dem dey under wuna. Now wuna fit get a channel wey wuna fit provide weapons through a command and control structure. Most of the time, wuna hear fine, hear my people dem. Most of 90% of all wuna money wey wuna send am for ground zero dey loss. Make I tell wuna why. A lot of these boys dem, command and control no dey. When wuna take that $2,000, wuna give am. Wuna forget about the person. E take am, e go e ground one. Most of the time, dem dey remain for there. If wuna create a command and control structure wey dey, weapons dem dey come na through command and control structure. Accountability dey. Wuna know say if wuna send na 10 materials, na 10 materials dem dey enter ground zero. Dem fit deliver wuna the 10 materials and wuna fit see wuna 10 materials. You take one $2,000, you send am for here for buy allegiance. You take another 2,000, you send am for there for buy allegiance. E no go help wuna. Number one, my best suggestion, General RK, wuna appoint yi as wuna general under wuna structure, and then make all Ambazonia dem know now say na wuna forces dem this. Make all Ambazonia know say na your structure this, na your general this, na your forces dem this. Number two, wuna find people dem wey dem understand defense. All these group dem wey wuna dey go carry plenty, plenty woman, wuna put am. I be very sorry o, no be say we no talk say woman dem no fit lead defense. But no be na an emotional game this. No be na something about emotion. And this thing no be na about Sisiku. Na about Ambazonians. Wuna find people dem wey dey understand defense, people wey dey get connection, how wuna fit get weapons and wuna money no be loss. People wey dey believe for Ambazonia. Wuna find dem, wuna bring dem, wuna create structure, a defense structure. No be na humanitarian structure. A lot of wuna structure wuna don create am, na mostly humanitarian. Wuna get for change am. Wuna create a defense structure. Wuna be responsible. Wuna raise money. Wuna talk say, okay, na for 20 weapons this, na for 15 weapons this, and dem deliver that 15 weapons for wuna. Wuna see am. Wuna see am. Wuna fit do am. Forces dem dey be hungry for fight if wuna give dem wetin dem want am. Collaboration, e go be easier when forces dem be structured. When forces dem be structured, collaboration go be easy. The reason wey Fako dey succeed na because all those forces dem be structured. All dem, dem be structured. Those five groups wey dem come together, all dem be structured. That's why collaboration be very easy. You no fit do collaboration when things dem be very loose. You no know who be who. You no know who dey under who. You no fit do am. So the blocks dem wey dem dey collaborate, na the blocks dem wey the forces dem be well structured for those blocks. I wan thank the commander for Black Hat. I wan thank you plenty. I wan thank you, General. We salute you. We dey talk. So na my best advice that this one, we dey do am na for the love of Ambazonia. No be na just because say you wan criticize someone. Na critique, na positive criticism for make sure say leaders dey hold up to the standard of the expectation for the Ambazonian people dem. Na leadership. Na leadership. We get for lead based on the time and the circumstances wey our people dem dey face am. We get for lead. So the load for the ADF, e don over plenty because you dey see all these forces dem now, dem wan come under the ADF, make ADF help dem, make ADF structure dem, make ADF help dem, make dem start for do. So the load for the ADF, e don over plenty because you dey see. Sorry. Power off. So the work over plenty for the ADF now, because a lot of these groups dem now, dem dey see the structure of the ADF, dem dey see the effectiveness of the ADF. Then the most important thing na say dem dey see the focus, Dr. Ayaba yi focus. Dem dey see Dr. Ayaba yi focus. Dem dey see the focus for the governing council. Dem dey see General Efang yi focus for ground. A lot of dem be very inspired by that. So now e dey attract a lot of load for the liberation. That's why we dey insist make the other movement, if their leg dem be strong too, you know, all we go do this work together. Na for the liberation of motherland, for reduce the pain and the suffering of our people dem. Na the reason that we dey get this kind talk for all wuna. Na the only reason this we dey bring this talk. Na the reason this we dey come here for educate, for empower, for make sure say all we will do the things dem wey dem go move we forward. Because we dey for a very fine place. See how weak La République don be. Internationally, dem don be so weak. Internationally, we don disgrace Paul Biya. E dey hide. On the ground, we don finish dem. Na only armor car dey remain. Small concentration. We just wipe dem out. So, as we dey move forward, we call on every Ambazonian for make a commitment to the stabilization plan. Help we for this Operation 10,000 Bullets wey we launch am under the stabilization plan. Oh, ma answer the question. People dem dey ask am say, some person come yesterday, e say I say PS so. Ma ask you this question o. E say, wuna dey launch the stabilization plan, wuna dey inside the stabilization plan, wuna no even launch the stabilization force. Why you can't launch Operation 10,000 Seeds? I tell you say, na the clarity this, ma provide am also for every person. The stabilization plan and Operation 10,000 Seeds no be na two different strategies, no be na two different campaign. Na one central campaign dey wey we dey launch am, and we still dey for that campaign for the next maybe 3 months until we finish am. Na the stabilization plan. Operation 10,000 na part of the plan for make sure say the forces dem get the bullets. As we dey launch the force, the forces dem go require a lot of bullets for do the work. Because how you go manage stabilize? How you go manage dominate? How you go manage project Ambazonia if forces dem no get the bullet? So make people no confuse say, you know, na two different programs. No, na only one program the governing council don launch am for the Ambazonian people, wey dem call am say the stabilization plan for build a powerful force. So while we don provide for the first phase for that plan, we don deliver 75 high caliber guns dem for ground zero. 75 for 3 months. Okay. Yeah, you dey call again. Now you want donate? Yes, yeah, I forget. And now I say I forget say you are supposed to put small money. That matter na hot matter. So I go, yes, I beg, oh, I dey still wait salary make come, but I go push 50 euro. I go push 50 euro. Okay. Make wuna take am add am, wuna take am add am for that place. By the grace of God, this month end go wan pass again, you go still hear from me. I beg, send me wetin I need, the information na PayPal. If you send me PayPal right now, I do the transaction immediately. All right, I go send am for you. I go send am for you the moment I close up. All right, no problem. That I go dey wait. All right. All right, brother don call. At least e call back and then e wan put 50 euros. So, in conclusion, we dey do very well. We dey do very fine. Make people no confuse between the stabilization plan and the campaign for the 10,000 bullets. Na one plan. We need the bullets as the forces dem dey be launched. Dem will carry out a lot of operations. Why? We know how La République dey operate. We know their game. Atanga Nji don come for outside, come announce am say Paul Biya don win the war against secessionist terrorists. Na so dem call we. All right? Atanga Nji talk say war, e talk say no problem no be dey. So how you go manage win a war wey you be talk say no problem no be dey? Anyway, that one no matter. Na crazy people dem. So we know how dem dey operate. We know say as dem know say these forces dem come be launched, dem know say these forces don finish their training. Dem know say that kind Dr. Ayaba, through the governing council, e don deliver those kind weapons for the ADF. La République go go crazy. The shame wey we go put am for dem. E go make dem, dem go wan launch all kind attack from morning till night. So we know how dem dey operate. All right? We know how dem dey operate. So that's why we dey do these things, because we know the thinking system of Cameroon. We understand Cameroon more than they understand themselves. Because we be people for intelligence. We be people for strategy. So we really understand those idiots. We know how dem work. We know say the moment we show the forces for outside and present am to the world, dem know say e go project Ambazonia and e show the defeat of Cameroon. We know. So dem go come from all kind corner for try for fight, for show say dem still dey. We understand dem. That's why we need this, we dey campaign for these materials, for show dem something. Wuna hear me fine. Wuna special forces, dem go show Cameroon something. Dem go through a training wey no Cameroon soldier never ever go through. The training of our special forces, dem go through a training wey no Cameroon soldier, whether na that their be, dem never ever go through. First of all, dem dey come na for a foreign land. Dem no even know place backside dey. Dem no know place front door dey. Dem no know their left, dem no know their right. We go teach Cameroon a lesson for the next 3 months. Dem go hear music for inside Buea, broad daylight. Dem go hear music for Bamenda for broad daylight. Special forces, dem go enter town, take town, enter for Commercial Avenue, La République, all their army, police and gendarme, dem go run. We go pin Ambazonian flag for Commercial Avenue for broad daylight. Stand for dey, dem cut café, sing anthem. We go show wuna. Game dey come. Game dey. Wuna relax. All General Efan don ask am, wuna put the 10,000 bullets. Make dem get the job done for the Ambazonian people dem. Na all that e ask am. 10,000 bullets. Dem go teach Cameroon a lesson. All right? So I wan thank wuna plenty. If you dey for America, use Cash App for my front. Na the Cash App that. Just send your money for your bullets. For any other place wey you dey, na my phone number this. Whether you dey na for Ground Zero, contact me. I go direct you how you go send your donations directly to the leadership. Make I put am place wey all wuna fit see am. Make I put am back for here. Na yi this, my phone number that, my WhatsApp that. Contact me for there directly. No matter place wey you dey, whether you dey na for Nigeria, or you dey na for Kenya, or you dey na for inside La République du Cameroun, contact me. This time around, we get for show Paul Biya who we be. We get for teach Cameroon the lesson of a lifetime, so that when dem leave Ambazonia, dem no go ever, ever try again, even for attack their own people dem inside La République. We get for teach dem a lesson. The die body wey Paul Biya go carry am for Ambazonia soon, na dem sef sef, and then as we dey carry, we dey send die body back for Cameroon, na their mami dem, dem go start for protest for Yaoundé. Dem go start for protest for Douala. Dem go start for protest for Bafoussam. We get for cause instability for Cameroon by kumkumizing dem for inside Ambazonia. Na our pledge that. As long as we dey, as the leader don talk, even na the last Ambazonian person wey go live for liberate the land, as the leader don talk, there will be no compromise with La République du Cameroun. This thing for we na personal. For all our big mami dem wey dem don drive dem from their villages and dem dey stay for bush and for refugee camps. Wuna anger and wuna pain, e dey inside my heart. This thing and me and Paul Biya na personal. The Governing Council of Ambazonia, e get a personal mission for end Cameroon occupation of Ambazonia. Our defense forces, the mission be personal. For all the Kajifu people dem and all the Boki people dem wey dem don drive wuna dey stay for refugee camps and wuna dey suffer, wuna anger dey inside my heart. This thing, me and Paul Biya, na personal. for all the Manyu people dem wey dem don kill wa mami, kill wa sister dem, burn wa villages. This thing na personal. E be personal. The pain, e be personal. For end Cameroon occupation for Ambazonia. For all wa people dem for the Atlantic states, whether na for Manyu, whether na for Meme, whether na for Fako, whether na for Ndian, whether na for Kupe, or for Lebialem, this thing be personal against Paul Biya and against Cameroon. E be personal. E be personal. For all wa brothers dem. Oh, a lot of people dem no know say my actual roots, the person wey dem born me, my family, I get family for Acha. I get family for Acha. My name, Lucas Mukong. E comot for Acha. E comot Acha. Dr. Mukong for Acha. Na yi give me name. So I get that blood too. For all wa people dem for the Savannah State. All wa mami dem wey dem dey suffer for bush because dem don burn their villages and towns. Dem don burn their houses. This thing be personal against Paul Biya. E be personal against Cameroon occupation of Ambazonia. This thing be personal. That one e take no prisoners. We must end Cameroon occupation of Ambazonia, Cameroon occupation of Ambazonia once for all. We must do whatever it takes. Whatever it takes. Whatever it takes for liberate wa people dem and give wa people dem the dignity and the freedom wey all we don taste am for outside here. I don taste freedom. I know wetin my sister dem deserve am. I know wetin my brother dem deserve am. I know wetin wa mami dem deserve am. We don taste am. We don taste opportunity. We don taste how a society fit be wey people dem fit live with dignity and respect. Today we don see am for America. A black woman that from nowhere, e don become the vice president of America. For all wa pikin wey dem dey for bush, all wa girl pikin wey dem dey for bush, wa sister wey dem dey for refugee camps, the one dem wey dem don comot school, wuna hope dey, wuna future dey. We go secure a liberated Ambazonia for wuna. Wuna will be the next vice president, the next president for Ambazonia. Na for wuna. Wa mami dem, na for make sure say wa mami dem be proud for wetin their pikin dem don do am. Wa papa dem be proud for wetin dem don do am. Make I take this call from America. Good afternoon, big brother. Good afternoon. Power on. Well, Bluetooth pairing. Whenever you call me, I know it's always a good message. Bluetooth connected. I know you also come with good news. What's the good news? Yes, sir. Well, it's good to hear from you. I know we interacted on the airwaves, but we haven't spoken to each other for some time. Well, I'm live right now, so you probably know that I'm live, and so this conversation is a public conversation. What's going on? Oh, are you live now? I'm live right now. I'm live on ACN, so people are listening to you from ground zero. That's crazy. Well, I'm not going to interrupt your live stream. I just wanted to ask if we could talk maybe around 7, 8 o'clock Central Time, US. Is it okay we make it 10 p.m. Central Time, please? I mean, yeah, we make it 10 p.m. Central Time, please. I'm gonna have a late day today. 10 p.m.? Yes, sir. Okay. All right. That's a deal. All right. Thank you. I'll call you later. Thanks a lot. Anyway, na one of our great papa dem that for America. Okay. Yes. People for, yes. Na one of our great papa dem that for America. So this thing for we and Paul Biya na personal. Na very personal. For wetin dem don do am for our people dem. For wetin dem don do am for our mami dem. For wetin dem don do am for our land. For wetin dem don do am for our country. Na personal. Na personal. There will be no compromise. As the leader don talk. Zero. Zero. Make the message be very clear. The coming weeks, we go teach Cameroon a lesson wey Paul Biya no go ever forget am. Wuna get a great day. I love wuna plenty. We will talk tomorrow. Oh, before I go, any person fit contact me for Operation 10,000 Bullets. Na very serious campaign we need for launch am. We dey come launch the stabilization force. The leader don almost, the general don finish wetin e do am for ground dey, for get the force ready for all wuna. So we need those bullets for all man. If you dey for America, use Cash App and then send me a screenshot. Any other place wey you dey for this world, you fit go for TTOF, space dey wey you fit make a one-time payment for your credit card. If no be so, contact me. We'll direct you how you go send your money directly. And any person wey e donate money for the Governing Council of Ambazonia, you dey get an official receipt from the treasury and all the financial department. Wuna get a good night, and as always, I love wuna plenty. We dey talk for back. Your freedom is in your hands. It is going to be fought inch by inch, block by block, neighborhood by neighborhood, rooftop by rooftop. If you no dey, you go die, oh. Na only you, yeah. They are fighting. They are gambling for their freedom in hell. Angry man dem say dem no wan hear dem, 'cause e no be true the way dem dey dey. I